Ассаламу алейкум, құрметті оқушылар. Бүгінгі өтетін темамыздың аты ойын техникасы һәм тактикасын үйрету болып есептеледі. Ойын техникасы хүжімде, қорғануда дәр о заман техникасы, тактикасы солардан болып әбірәт болады. Ойын техникасы, топ ұзату техникасының негізгі ұсылары топты үйек қолып қақшу, топты оң қол емесе шеп қолмен ұзату ұсылары, топты жоғарыдан ұзату, секірген халда ұзату, қапталдан ұзату, төменнен ұзату, үстінен ұзату болып, һәм тағы басқа ұсылдардан әбірәт болады. Топты ұзату ұсылдары бұны секіріп берсе болады, өзіне топты ұзатып берсе болады, жерге қолға тигізіп берсең болады, һәм тағы басқа. Һәм тағы басқа мүйіштен секіріп дәрвазаға топ ұру ұсылдары болады. Топты секіріп жатып баратыған халда топты оратарға ұсаған болады. Бұл ойын уақытында 7 метрлік штрафтың тобын ұру ұсылдары шеп аяқ, емесе оң аяқты қайсы қолмен ұратын болса, өзіне қолайластырған халда топ сызыққа жете жетпес қалып, шеп емесе оң аяқты алдыға қойып, емесе шеп аяқты, оң аяқты кейінге тасылап, топты оратарға төрт бұрышқа, һәм тағы басқа ұсылдар менен топты айландырған ұсылдар менен оратарды топ ұруға беріледі. Топты бұлардың техникасы топты жерге ұрып алып жүру, әрекетті жоғарыдан топты ұзату, жығылған жағдайда топты ұзату, қапталдан топты ұзату, жоғарыдан секіріп ұзату, һәм тағы басқалардан әбірәт болады. Ал енді дәл о заманның ойын техникасына келетін болсақ, қапталдан келтірген топты қолмен қайтару, жоғарыдан келтірген топты қолмен қайтару, қапталға адым атып топты қайтару, аяқ қаптал көтеріп шығып топты қайтару, аяқты шпагат дейміз тасылап қайтару, солардан әбірәт болады. Ойын тактикасына келетін болсақ, қарама қарсы команданың ойынларында қорғануда, емесе хүжімде бұл ойынлардың талапшалықпенен, тырысқақшылықпенен, тезілікпенен ойыншыларды бірімен бір санап
оларды бағдарлап алып баруымыз керек. Мен қорғануда хүжімшілер ойларын көрген қалдары олардың ойны қорғанушылардың 5-1 деген ойны, 4-2 деген техник ұсылары, 3-3 деген ойын ұсылары менен әбірәт болады. Қарама қарсы команданың, яғни айтқанда хүжімшілердің ойыншыларын олардың тескерілген талапшарлығын олардың техникаларына қарама қарсы әрекетлерін тоқтатулардан әлсіздендірулерден әбірәт болып есепланады. Бұл ойыншылардың хүжімдегісі ямаса қорғанудағы ойын жағдайына қарап, ойыншылардың қорғанушылардың тұрған жағдайда оларды алғырату аңызландырып, түрлерменен жағы 5-1, 4-2, 3-3 ұсыларменен алжастырып, қорғануды оға да күшейту ұтмалары бар болып есапланады. Дұққатларың үшін рахмет.